Praise God, hallelujah, vi ialeli ia. Lenei tula fiafi ia o te whaatalo whaatu, maleanganga mo lalo lenei fiafi. Ia le mamalu tele lo tātou a inga. Ia sungai whaafia ngainga mawhaletua. Ia le ngata fo i lea, ia ole mamalu ole au whaasoa. Whaletua matausi, ole te pulanga talavou. Ia e maise fo i le whanau. Ia ma so se tasi lava o lātou ngā lulue ia i le wala awina o le whaasoa ina o le upua le atua. Mamoli atu fo i le whaata alofa le nei afi e tātou mātua mātutua o a inga ma futa mamau mai e maso o se tu e fio le nei lalo langi. Fia lava lo e ma futa mai ai whaata alofa yate o le nei afi. Ma lo lava le onusai, ma lo fo i le whaatua toa, ia ma lo fo i le fia i le li. Amen. Ia le nei vaengo la fiafi, ia wato e fia lava, e whaau wau le au nanga, ia ma le polo kalami o whaingo ina, ia o le Maapupula o le Faaolataga, ia mai tatonu o le City po Palmerston North i New Zealand nei, e la auto o au na whaatau waa, pe ona iai le nei a fiafi. Ia tātou tau whai whaafitai, ma tātou tau whai whaamalo, ia mo tātou whapenao no tātou si whaatasi le vi inga, ma le tau langa i le afi nei o le whaafitai i le atua
o no mea sili wa ia whaia mo oe, ma lo ainga e whapea fo le nei tu, ia male ainga fo i male whanau, ia, ma lo lava ngā lulue, ma lo le whaatoa toa, ma lo le onu sai. Lau a mata i tātou se te talo, ia ono tātou si i tau langa i le la tātou vi inga, awa i tātou ia te ia le vi inga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E le mawhai o no mātou o loa lo mātou watua e te tau lava o no mātou wafe atu. Se i umoli la palapa ma lo i lau wafio. O le whawhetai lea ma le whaane e tanga e tatau wai. O no loa lofa ma lo wanga le tele lo mātou watua. I le soifua mo moli o seo a inga. Mai se le ola wa e foa i mai moa nei ma le a inga. Mātou whawhetai ta māma si itia lo vi inga. A wā e tatau wai o no mātou si itia lo vi inga. O no le anoa noai. Le tele o mea o fofongia ma le matango fie. Ua e wha manuia ina ai i mātou. I tatono a inga, tatono ngā luenga, tatono whalewhai ngā luenga, tatono e kālesia, tatono minisio lo mātou au nātua i mo oe. Wa e whaapale ina i mātou le tele, o le sosia whaalea nganga ala i lau upu, wa e tuwha ina mo i mātou. Whaafetai tele lava lo mātou atua, o le ola ma le mālosi whaasoasoa mai, e fo i pea lo vi inga. Le tele fo i o whaafita uli, whaafetai tele lo mātou atua, se whaapena o na fesoasoani le tele o whaafita uli, e whaamalosi ai la mātou sa valinga nei. Le anoa i o mewa e whaiata mātou te whaafo i atu le vi inga yati. Oe, whaasili ai, i le tongiola tu tasi na e foa i ai lo walo pele tu tasi, o Yesu Keriso, ina ia mamama ngaloa i mātou. Ia le nei a fiafi le au nanga lo wafafine, ia e valea lava ma vai lo mātou atua. E tā pā lava le manuia o lau afio, e maise lo nganga pa ia se i taito o luaina, le au nanga nei, le ngata ia te au, au seo a inga Maafuta wala lātou whaalongo. Ia e wha manuia ma e wha pa ia, ma ia e wha manuia i nei masini wha o ngā ina, ma nei telefoni, ma mea umalo mātou wha o ngā ina, ina ia manino ai le alua lau upu le nei vaengo le afiafi. Ia tū maupea ia te oe lo vi inga tamā, nei o atu le whaavavau lava. Amene, ma amene. Praise the Lord, hallelujah, vi ia le lii. Ia whaatalo whaatu i nisa seo a inga o Maafuta mai le nei afiafi. To my beautiful sister Faletua, Florence, Nanai, vi ia le lii, whamanuia tele le atua mo oe ma le ainga. God bless, love you sister. Ia le tuangane, ia pule sunga fo le whailaunga. Pule yala tuputala, good evening, vi ia le lii. Ia kia ora en pule minaka. Whamanuia tele le atua. O le whaatasi mai le nei afiafi, ia mai se foi. Le whaavanoa lo taimi i tate Maafuta ai, amen. Ia wai o le o mau ato lato suafa, ia kia ora. Haere mai, vi ia le alii o na o lo soifua, e mai se o lau au nanga ia le lo Maafuta mai, ia e le upo le atu o le ni afiafi, praise the Lord, hallelujah. O le vi inga lava tu mau le atua, wala pa foi mena tato ia le nei vaso, ma le nei foi vai aso, ia, e tu mau lava le atua lo na vi inga, wa, te loma mautinoa, te le tato whawhita uli, te le ti ngasa tato whianga iai, ia, lo whapena, ona, thank you brother, lo whapena, ona maua pea le ma losi mai le alii, ia pole avala fo tato vai nga whale tangata, e le mawhaina tu la fo ina le alii tato, le angolo tato batua, o le atua whamaoni, ia, te le io, mele leina whaia le atua, ia te hao molo ainga le nei vai aso, e me se fo ile vai aso atua na iatu. Te lo foi, sili atu foi le alofa le atua, ia na whai mo oi molo ainga, ia, tatu si ilale, whaafetai ma le vi inga le nea fiafi, ala lau pati, e whaafoi atu ai le atua, le vi inga, o lau whaane e tanga, o le tu atu lo loto ia te ia, wa te mauti noa foi, sa iai foi nei whaafita ulo le nei vai aso, e le asa lava ni whaafi
fitauli le aso le aso ai te lo elo ai nga fa fitauli na lu itau e ta ua ia ta malolosi ai ma ia ta tali tonu ai ma fa atua praise the Lord, hallelujah vi ia le ali ia le nei lai tu la fiafi ia ole ta atu nai pese ia te mana ia te oe te tala lo loto ina ia fa pena ona fa atumu ai le nganga pa ia le atua ia te oe ma ia alanga atu ai lo na vi inga I mele le na fa ia le atua mo oe la se mele le na fa ia le atua o le foi se mena fa pena ona tau le fia ai te tala pe lo loto le ali se fa atumu lo loto lo na nganga pa ia ai se pese lo na vi inga le ni fia Eta tau ya te ele vi inga praise the Lord, hallelujah. Yes, yo inga pele, yo mai si tato. Si ya tu le vi inga ma le fa tai le atua. Ala ilo na fa maoni ya te tato. I taimi uma tato te mana o mi ai o ia e fa maoni le atua, praise the Lord. E fa maoni ele lei. E tu maulo na lo fa ya te o ma. Amen. Telo manuia fa manuia ile atua ya te tato. Sa we si ila tavi inga le nia fiafi. Ta o ile atua na fa maoni. Fa manino le le ya te oile fa maoni o le atua. Wa e o ma ya ile ne tu la fiafi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya te tala tu lo te ave la vi inga ya te ya. Yes. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Glory. Glory. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes. Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Jesus, glory. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Lord Jesus. Hallelujah, glory. Hallelujah, glory. Yes, Lord. Praise your mighty name, Jesus. You're so faithful, Lord. Sometimes we often faithless, but you always faith with us, Lord. Your faithfulness is always there, Lord. Hallelujah. Glory. Yes. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Yes, Jesus. Glory. Ta'ani'ini'ina oe tama. Ta'amanu'ina oe romato watua. Tumauya te oe le vi'inga romato watua. Nei o atu le wha'ababau lo vi'inga. Hallelujah, Hosanna. Glory, hallelujah. To your name is the glory, Lord. In your mighty name we praise this evening, Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Glory. Fa'afetai tama. O mātou tofo lo lelei. O mātou tofo yo manuia lo mātou atua. Oka e lo matautia lo mātou tama. Hallelujah. You're so wonderful, Lord. You're marvelous, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah.
glory. Hallelujah. Vi ia oe tama. Ka ne ina oe lo mato wali. Ka amanu ina lo suafa pa ia. E tuma watu ya te oe le vi inga. Mato se si itau langa ya te oe tama. Ono lo le lei. Olo walofa, olo fa maoni, olo matautia. Yes, Lord. Yes, Lord. Olo suafa pa ia lo mato watua. Hallelujah. Glory, Lord. Glory, glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory. Glory, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory. Glory. Hallelujah. Glory, Lord Jesus. Praise your mighty name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory. Vi ia lava oilo mato watua. Esi si ia tua mato lima lenia fiafi. Ia vatu le vi inga marefani itanga tama. Yesu ke risolo mato faola. Yesu ke risolo mato wopele. Fafetai. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Prophet Taitama. Sisi yatua maso lima yate oe. Uno oe ole atua matautia. Le atua ole alofa. Le atua tu mau yai le mi inga. Hallelujah. Le tote tuli uma yate oe le lalolagi uma. E ifo atu yate oe. Ma abatu le mi inga tama. Hallelujah. Yes. Hallelujah, Lord. Glory. Yes, Lord. Glory. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory. Glory. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, Lord. We magnify your holy name, Lord. Praise your name, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Glory. Hallelujah. Yes. Yes. Oilo macho matai. Oilo macho watua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Glory. Hallelujah, Jesus. Glory. Yes, Lord. Glory. Glory. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah, Lord. Hosanna. Hallelujah, Jesus. Glory. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Glory. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Glory. Amen. Praise your mighty name, Lord. Hallelujah. Vi ia oe. Fane ene ina oe. Fane ene ina oe. Faamanu ina oe. Faamanu ina oe. E vi ia oe le lalolangi umatama. Awai te tau yate oe le vi i. E pale oe vi i ngalo macho watu. E la e oe vi i nga. Hallelujah. Hosanna, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Glory. Praise your mighty name, Jesus.
Praise your mighty name, Jesus. Hallelujah, Lord. Glory. Hallelujah. Yes, Lord. Glory, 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 Jesus. Hallelujah. Ya vi ia lava oilo macho watua. Whaamanuina lava oilo macho watua. Ele au noa lo vi inga lo macho tama. Macho whaafetai mea tautia na whaia mo I macho. Whaasilisili ai le taulanga na e saunia mo I macho tama. Yale lo walo pelo Yesu Kirisa na maliu mo I macho le whanau. Ia whaamanuina ai lo suafa. Ma ia tu mau watua ia te oele vi inga. Tele mea matango fie na e whaia mo I macho tama. Wa macho winu wa macho malia I lo walofa. Wa e whaea ina I macho ma macho whanau. Wa e tausi ma e alofa ia te I macho lo macho watua. Ine tu la fiafi tama wa e sila fia. Leo au nanga peo na macho saa uni ai macho te avatu ia te oele vi inga. Ai maisa se teimi macho whaaso ai lo fina ngalo. Ia whaape nao na e whamanuia mai tama whaamole mole. Ia alwa I male mana lau upule ne ia fiafi. Ia whauina le whaafofonga lo ainga. Whauina fo ilo wafafine le ne ia fiafi lo macho watua. Si atu ia te oe se anganga o lo whaape nao na mafatia. Polo iaini whaafita auli o le olanga nei. Whaamole mole lo macho watua macho te si atu ia te oe. Wawa na oe lava e tali mai lo whaamaoni. Ma e alofa mai lo walofa. Ele ai se totongi lo macho tama. Si atu fo ia te ole ni ia fiafi tama. Ia mana tua mai ai se o tua ngane fia ngai mamai. Lo oisa moa ta oto le whare mai mo to tua le nei taimi. Macho te talo tama ia iai. Ia te oe lau whaamalo longa e mai se fo I tonga fitinga. Ia whapena ona e ta pena ina tonga fitinga ma awala uma. Ina ia whapena ona toe whaamanuia ia mawalo na malosi. I lau whaamalo longa pa ia tama. Alo whangia si o tonga ni pele a salo tonga. Mai se le toa lua. Mai se le whanau pele ma ainga. Ia whapena ona iai lau whaunga tama ma lau whaamalo longa ia te ia. Whaatua mawina lana whaatua tua ia te oe. Ma ia tali tonu I lau whaamalo longa tama. Te tala tu atu fo ia te ole nei tu la fiafi. Po ai lava se tasi o lo whapena. Ona iai mai o le tino. I te tono a inga, I te tono whale mai. Ma so se mea lava, so se tasi lava tama. Ia a apatu ia o awa ngā lofa. Ia malau whaamalo longa ia te ila atou. Ia whapena fo i ona mana tuole ni a fiafi. Nisi o matou matua matutua. O whapena ona whamanatuina o la te waso soifua. Ia ile nei aso tama. Se tasi o matou tina ia Veronica. Ke no whapena ona aulia lo na valus fulu tau sanga. Le nei aso tama. Whaafetai tau sanga o efo wa I masio matou tina. Ai e whaamanuia ma whaapopo ni sa se tele mo ia. E au na I pea mo o e malofina ngalo. Ele ngata I lea tama. E sila fia I fo ia whaamanuianga. I whaau unga o nei whanau sa fea ngai ele nei va yaso. Fea lava universite ma o onga sa whaau ua ila tau le nei va yaso. Ia whapena o na whatu mau pea o manuia. E ale li pota salalau. Ai whaasilisili le matau watu ia te oelo mātou tama. Le nea fiafi lo mātou watua. O ani mea o whapena o na ngalo la mātou tatalo le nea fiafi te tau o na e sila fia. Ia whapena na e whatau no wina wai ati lau sila whanga. Pa ia I te tono mātou tangata. O lava mana onga o lo a inga o lo whapena. Ona mafuta mai o lo whapena na si atu ia te oe. Ia e alofa mai e talia ane tama whaamole mole. A ole nei tu la mātou sauni atu e tu whaina la upu. Ia whapena ne whauwina I mātou taitu atasi. Ia mātou whaia nei mea uma. Ona sovi inga lo mātou atua. Nei o atu le whaavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le li. Amen. Praise the Lord. Glory. Yeah. Malo lava mo tato si inga vi inga le nea fiafi. Ia o lava foi ni mana onga ia te oe. Ia e wha maoni le atu. Amen. La ise mea e
tu ua le atua. Po le lava lo tātou pi o pā ni so taimi, fa maoni lava le alofa le atua, amen. Hallelujah. Ia tātou pese lea, tamana atu lai mai. Pa isi nau siva, fa popo pele vi inga mole li isa siva fa le nganga, amen. Ia ona ta, wata lele upo le atua le ni afiafi, praise the Lord, hallelujah. Glory, glory Jesus, amen. Hallelujah. Yo, yo. Amen. Alangan na diingo let's do. Amen. Yes, hallelujah. Yo, yo, yo. Amen. Glory. Amen. Hallelujah. Esa olele ya vave mai praise God. Hallelujah. It's vave mai ya Yesu. Ni fa pena ona elangona ina le yo le atua vave mai la ia avelo vi inga le atua wa na le sia no le atua elo fena tali uma mana ongolo tatu mana na oyai. Ia mafa popo mai le ola mai se le soifu lo tatu bolai nei praise the Lord. Fatalo fatu se tuangani fefe au pastor lo apu yese tu ya tua praise the Lord. Ia le li famnuia tele le atua malo ona malo fo le fasoa malo fo le ngalu lue mo le ali mo le finangalo famnuia tele le atua ia te o mai se fle tua ia malino fo yalo ia male ekalisia. Yeah,
Amen. Hallelujah. Vi ia le li. Ia le nei tula fiafi ia ele a mataina le upu whaasoa le li ile ne fiafi. Ia o te fia molimau ile whamanuianga le atua mo sio a inga sa whapena ona ia ile nei vaiaso. Ia ile vaiaso wa mawai. Ia vi ia ma whaafo i pea le whaafitai ma le whaanene e tanga ile atua. O le vi inga ia ta ia le au noa, ia ono le ata mai foi, e mai se foi o le wha losi au, na foa i foi i le whanau a whianga iai ma wa onga. Ia nofo wala ai ma whanau o na wa onga, ia sa whapenau na tausi le atua, le ngata le tino, au le wha le nganga ma le loto, ia e mai se foi le whianga iai o whanau ma wa onga, ia i tutonu o universite sa iai, ia le neiva yaso ia le te pose lilo, ia sa whapena, amin veaso na mawai, ia sa awai atu ai le wha unga se tama i Dunedin, o tako university, ia, vele nei tula fiafi o te mamole atu ai le whaafetaitele lava, ia te utou na yo a inga, e mai se tatou a inga whaasoa, mai se tatou a inga mafuta, ia i sunga i whawhiangainga, e mai se fo i whaletua, ia ma umasao latou si atu le atua nei whanau, a o whiangai i ma suenga ma o onga, ia awale nei tau sanga, ia wei oi male manuia whaiva, sa whiangai iai, ia ma wha manuia ina i fo le whanau, ni so whailonga, ia vi le ali o le vi inga fo i le atua ele o se ata mai o le whanau o le ata mai ona le fisosoani o le nganga o le ali ia te ila tau e wha malama ia o whianga iai ma suenga ia ma o onga ia o le alofa le nao le atua se o ainga whatau wa alava le ainga ia ma lima vai ia ai sa fa pena ona fa mau o ina mata pena ina uma le atua ia mea malava samana o mia o fa pena ona fianga ia le atali ia ma suenga ia ma o nga foi i te tono o Tako University ia wa mai ai foi ia lesi la sanga ia o la fo te fa au foi lesi la sanga ia e fa moe la vai le atua momole tswale fa tsaitele ia te o tau malava ia sao la tau si tia whanau i tau sanga ma lo fo le tapuai ia ma lo fo le titi whaitama ia wai ma le manuia ia wha moe o nei whanau ia le ngata fo i se watali ia o nei whanau malava ia sa wha pena na whiangai mo la tau whau unga le nei i le vai aso o mawai ia ma atau no lo wha wau pea nisa whau unga le nei vai aso ia e mamoli atu wha manuianga ia ma awane ingalo le vi inga o le atua ia e te tau lau na whaafo i le atua le vi inga awa le talitonunga lava le na ana le se noa lava le atua ma mea uma ia e male manuia ia e male malo ai ia whaiva o le whanau ia whapeasi o atali ina whianga iai ia ma lo na ftatalo whamanuia tele le atua ma whaftai tele ia mole manatua i o ne tatou whanau o whianga iai ma latou awa onga ia tia o le mata utia le na o le atua o le atua mata utia le na o tatou au na mo tatou ave vi inga iai mo tatou whasoaino na fina ngalo manino lava le whanau ma ia i lofo e le whanau ia ona malama ma tali tonu ma whaatua tua i le atua ia e whapena foi ona tu maua i pea le atua e whaamalosi a te latou a whianga iai ia ma latou lava singa o leolanga ai mai sai leolanga wa wina amen praise the lord ia o te tue fia taina le pese lea o te fia momoli ai le whaafetai whaapitoa i le atua i lona matautia ona o mea o fofongia na ia whaia mole atali e mai sai nai whanau uma ma latou whauunga na whianga iai e matautia le atua ea yes tia iyo e o fofongia oi hallelujah yes tia iyo e o fofongia oi amen yes hallelujah
Yes, God is good. Hallelujah, ola upeselea. Emachala yo no tanga emacha yo fofo. Yes. Oh yes, ematautia leatua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tayo pamanuyanga inaifanao. Tayo manatu mai. Ila tali yan may sefano umanapao ulan ni mayaso mamamay. Tumawya si oilagi ingat sama. Hallelujah. Yes, Lord. Oh yes, Lord. Hallelujah. Paasawa paasaolo si itia uinima hemata tia iyo fofo. Oh yeah. Amen. Glory. Amen. Glory. Pakitai tama lo malofa ya vi ia oe oole atua matautia lo atua. Hallelujah. Praise you, Lord. Glory. Glory, Jesus. Hallelujah. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Glory. Glory. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Ioe. Matau tia le atua o lo tatau au nei ai. E matau tia lo tatau atua o lo na lofa le ngata ya tatau au atu ya tatau whanau ia ma tatau a inga e pe on sa afit fai salamo o le lofa o le atua e mai le au ngatu pulanga i pasi atu le au ngatu pulanga o le leile na o le atua lo a inga le aise mea ele fai ele li pe a fai te fatu atua ma e fa maoni wa o te loa lava ya uia o lo fa maoni le li o lo tala le li o mana onga o lo no fuma o le tala le li o vai vainga ma o fa fita uli na manino ai le atua le mana onga o lo ya te au sa ye fa pe na ne fa manuia ai le atali o te lo fa ma mautinoa fa pe na fo le te le o matua yo tato fatu atua amen yo tato tali tonu ya tu watu le ali o lava ni e masal salo pe ali le tua. Amen. Wo sapi wo tofo i manuia wo winu o malia i manuia o lo sau pe manuia le tua. Tu maulo fatu atua lo ainga. Leise mea e le mafai na fai le tua mo e. Leise mea e fai ngatai le ali. E fai ngo fie mea o malo ainga. Pe a tu tasi lo loto ya te ia. Amen. E fa maoni fo le atua ya te oi. Amen. Hallelujah. Lo ainga tatou loa le matau tia o le atua. Io tatou vivi i fo i mai e tu la i ave lo vi inga i le matau tia o lo atua. E lofa le atua ya te oi. Amen. Ta lofa se tuanga ne pere lo sunga fa fianga inga. Basta paulo ato in your hands and beautiful fa le tua i tangia.
Blessings, family. E telo fatele mo olua. Ia le ali ona olua. Malonga lulue. Amen. Hallelujah. My beautiful sister Anna Tongia, tuning in all the way from Naulia Marika, Samoa. Good evening, sister. From Nuia le atua. Malo o auna. Malo finau mo le li mo le finangalo. Ia fa pena na fa tu mau manuia le atua mo oe. And mo sila na fa unga mo oe, sister. Hallelujah, praise the Lord. Ia le nei vai ngale fiafi la ta atu sina upu fa malo se ta ua, amen. Ni fa pena ona tato tu mau wai le li. Fa tsai fa soa matango fie, fa tsai le tufa, fa tsai upu, fa tsai le upu tufa ina mai le afionga pa ia le atua. Amen. Ia fa pena ona fa tuma wina fa unga le atua ya te autou ila autou tufa mai fa le nganga. Fa manuia ina ilava ma awa wina ai ma fa malusia foi ia le au mafuta e mai se lava e o lo fa pena ona le imautonu lava lana filfilinga ia wai tatou itu wai ia mata lo le temne ta pena ia ni meo fa le tonu ia mata ona tuesiaki uma vaenga na ma fa la talata mai tonu ia fa fo ia le me ia fa le temi te sasi ai te mo fa ia sasi ma ia loa repent ia ma fa le talata mai le ali ia tatou uma lava ia pena oi foi ia temi foi te sasi ai foi ia tau lava ona te sau ia fa mo lalo le ali sala mo ia ma fa la talata mai pe le ali ia ma futa ai pe ma le ali ia ma fa ma sani ai pe e te tu ma wai ia praise the Lord. Nefi afi ia tatou fa ma losi, amen. So inga e maua mai le lua Timoteo a le mata upu e lua fai pas fultolu ma nei ai lo fai tau atu iai ma le tufa mai fo ia le afiong pa ia le atua ia ma o fitau ile lei ma fa manuianga ilo inga le vai asa o ma vai vai asa na o tu ai na mato au vai atu ai Dunedin ia le si vai o le South Island ia i New Zealand ne ia ono le fa ungo se tama fitau ile lei le tusina au mai o te meditate iai ma fau iai mai ele fe au tau ale ia te au fai mai e tu mau lava lona fa maoni, amen. He remains faithful o le atu mau lona fa maoni le tangata, praise the Lord, hallelujah. Fa mai le tusi le a Paulo le lua Timoteo lona sa upe lua fa upe sfultolu fai ele fa maoni i tatou e fa maoni pe lava ia, amen. Awa e le mafaya e ia ona fa fiti a te ia, praise God, hallelujah. Te fa fofonga fai ele fa maoni i tatou e fa maoni pe lava ia. Awa e le mafaya e ia ona fa fiti a te ia. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot deny himself. O le whaamalosi lea Paulo na ave ya Timoteo. I taimi na whea ngai e Timoteo ma whaafita uli ese o le olanga e maisela na savalinga. Le na savalinga mo le ali. E le i whaingo fia le savalinga Timoteo. Whainga tā, te leo me whainga tā. Na o iai, na o lo na whaatua e tofotofonga ese. Amen. Na o la na whaalongo i awa onga ma wa whaasala launga fo i e whaasese po o false teachings. Awa onga sese ua amata ona whaasala lau e tangata i totonu le lato o le lato e kalesia. Le ngata fo i le na. Wa tele fo i tangata. Sasa vali mga lulu e whaatasi ma Timoteo. Wa ia wa aya. Wa ese mai le Faaolataga. Ma isi lava mau whaafita uli na o ya Timoteo. Na langona mai loa lele e Paulo whaafita uli o ya ile au auna. Ale atua. O peo I na whapena ona whaalatala ya I Paulo ya Timoteo. Ma ia whaamanatua ya teia. Ma whaamalosa ya teia. Ona wa ai atua wa amata ona whanu. Wa amata ona fulitua.
Wa a mata ona le tali tonu. Wa a mata ona fia ma ia o onga sesea tangata. Wa a mata ona fia ma whanongo fie I whaososonga. Whaososonga whai e pio whaososo le whaatua o tangata kerisiano te tonu le lato ekalesia. Amen. O na whapena na wha losi I ai Paulo I a Timoteo. Ele ingatala a whai mai si whai upu e te fia whai taua. A mata mai whai upu sifuru tasi whai mai. O le upu moni le nei. Pe a whai tātou te oti whaatasi mai ia. Tātou te ola whaatasi ai foi. Se fululua. Pe a whai tātou te ono sai. E whai foi tātou matupu whaatasi mai ia. Pe a whai tātou te whaafiti a te ia. E whaafiti foi o ia. Ia te I tātou. A whai ele wha maoni I tātou. E wha maoni pe a lava ia. Awa. E le mawhai e ia. Ona whaafiti ia te ia. Amen. Hallelujah. O loo au mai ai I. Ma whamanatu mai ai I whai upu ia sa o tala ina. Le whamaoni o le atua le se suinga. Po o le whaasino manga o le atua le suia. Po o le natura o le atua le suia. The unchanging reality of God. Amen. Praise the Lord. Tolo lani ba e ngata ua fia whaasoa iai. Ua maua mai I le whai upu lea ua wha autuina iai le tā whaasoa le nea fiafi. Ma o nisi nei o ba e ngata ua, or this is the profound truth. Po o le mea moni. Po o le upu moni. Po o winga moni. O le atua. Ua whapena o na whaali mai. Ma whaamalo sia ai e Paulo I a Timoteo. Ina ia awane I vai ngō fielo na whaatua tua I tofutufonga. Ina ia awane I tō sina ngō fiele na whaalongo ia awa onga sese o whepasi ia I te tono le kalesia. Ma ia awa lava ne I whaama amulu mai I mea moni sa whapena o na awa o ina ma va aya le sili ese o le atua a o lato ngalu lue whaatasi ma Paulo. Awa lava le tala ino le fina ngalo le atua. O nisi lani o vaenga o pitu sili o nisi nei o vaenga. E te tau foi o no tātou loa. About the truth of God. Amen. Hallelujah. Fai mai, le si vaenga mo le fai upu. A fai le wha maoni I tātou. E wha maoni lava ia. E iei teimi te le wha maoni ai. We often, we are often faithless. But God, He never. O tātou, e alu tātou whātua ngata, pe whamamulu, pe alu lo tātou whātua le whamaoni. A whai mai o le whamaoni lai le atua, e le kei uma. Amen. Praise God. Hallelujah. This is an honest, painful truth. Amen. Praise God. The truth is, o kako ele whamaoni se lau pasene. O tātou e kako ke masalo salongo fie. O tātou kako ke ele mele ngā le whemomo wai. O tātou ngaluenga whai, o tātou whamatalanga, o tātou winga, ma le tele lava o tātou ngaioinga. Tātou te le whamaoni nisi o taimi. O le taimi, o whamaoni, o le taimi, o ngalo foi le atua, ma ngalo le mea moni, i ona, o sa mawhalla ngona na, o le whamaoni. So, a whai tātou te le whamaoni. Amen, hallelujah. E whamaoni ale atua. Kusala, o le e whape ona whamanino. O e maa o tangata talitonu.
Ele whaapea tatali tonu le atu ona tu maula ta wha maoni. We believers acknowledge from here that we are unfaithful believers. So that is the painful truth. Aia. O le painful truth lea. Po le mea moni leo te iloe ti ngā i tangata kerisiano. Ai moni. This is the truth. We believers, we unfaithful. We are not 100% and most of the times. Ele keimi kako ke le wha maongi e kako ngaluenga whai. Ele keimi kako ke wha vai vai e o tātou wala awina mo tātou tō whinga. Ele keimi kako ke kala pepelo ai pēo kako manga o se mea. Ele keimi kako ke whemomo wai ai male wha maoni pēa whai kako ke ika le tangata. Amen. So that is the painful truth about us. You and me, called believers or Christians, we are unfaithful. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. There are times that we turn away from God. That is another example of unfaithful. We turn away from God sometimes. Or we turn away from the will of God sometimes. Our hearts can lose sometimes. Ele kemi ngai ele loa i tātou. Ele kemi ngai pungisa i tātou. That is another example of unfaith. Amen. Hallelujah. Ele kemi kako ke ola ai fe mo wai. We can live inconstantly sometimes. Amen. E moni, e wha maoni. E kako ke le ku mau ngisi o keimi, o le keimi o le lei, o le keimi o kako wha alele lei, o le keimi o kako wita, o le keimi o kako fia fia, o le keimi o kako kau mui mui, o le keimi o kako mafuka fia fia, o le keimi o whape ngā lava, o keimi o le lei, o le keimi o le leanga, sua le kai ma pe, e whape ngā lava wingo le o langa lo kako iai. Amen. Ai whai mai le wha maa losi a Paulo. O le keimi kako ke ola whe mo wa iai, ma le keimi kako ke ngalo ai le atua, ma pongisa ai la tātou mafutanga ma le atua, pe kako ke turn away ai ma le atua. O le kako le wha maoni fole ngā. Ai, e tu mau pea lo na wha maoni. E whetā ina whaangalu o tātou whatuatua inisi o taimi. Our faith waves sometimes. O kako commitments fo ima ilo tātou wala awina ma tātou ngaluenga. Ele kemi ngā e whaiwhai a ke e wanga lo mātu. Our commitment sometimes fades. Praise the Lord. Ele taimi e suia yo tato langona le le ave malangona leanga. Ele te me suia yo tato langona fia ave malangona fa anoa. Our feelings change. Ai fa fonga fo i tato le. Ile famanatu i Paulo. O le a lava lo tato le fa maoni ma ave ma me sui yo tato langona. Ma vai e lo tātou whātua. Ma whape nā ona ngalo ai lo wala awina. E wha maoni a le atua. Hallelujah. Praise God. E leo whape mai hia Paulo, if we are faithful, then he is faithful. Lehai. O lo manino, a fai ele wha maoni i tātou. E wha maoni la vaia. E lo wha pia fo i Paulo. Se i longa tau te wha maoni le atua, whako a wha maoni mai le atua ia te tātou. E remain la vaia. E remain longa wha maoni. O le remain e wha winga ina ili ari lenga ngana e leni. Stays. O le tū mawai. O le nofo mawai. O lo tātou whe mō wai.
lo tātou wala awina, ma lo tātou whaatua, mo tātou langona, ma tātou ngaluenga whai mo tātou winga. E le whai mō wa ia I lava le atua. Lea ngai wha maoni te le atua I le tātou vānu no whai. E wha maoni le atua I lana osi ngā taulanga na whaia mai tātou. E wha maoni le atua I lana polomisi. Amen. Praise the Lord. A tātou le wha maoni e tū mau lava le wha maoni o le alii. O le wha maoni o le alii. E lo se tali mai lea I lo tātou le wha maoni. But, o le wha maoni o le alii e tawhe mai lona nātura le lei. E tawhe mai ilona tangata, ilona winga le lei. E tawhe mai le wha maoni o le alii. Ilona tamali I anga o ia o le atua. O le atua wha maoni o le atua alofa o le atua le lei. So, our response mai le atua ia te oe ilona wha maoni. Not because o lo kako le wha maoni, but because of his nature. Amen. I ia le alii. E tu mau le wha maoni o le alii. E lesu ia lona natura. E lesu ia lona whaasinomanga. E lesu ia le atua. Tasi le na vaenga taua. He remains faithful because his character never shifts. E lesu ia le atua malona whaasinomanga. E lesu ia le atua malona winga. O ia o le atua e wha maoni. Hallelujah. God remains faithful. E wha maoni pea lava ia. Remains means stays. Remains means abides. O le iai whaatasi. O le tū mawai. O le lesu ia. Amen. He does not change. God does not change. His faithfulness does not change. Amen. God doesn't become a different God when we become different. When we become different, God remains faithful. E lesu ia le atua pe asuia I tā ua I o tau winga whaali. E tū mau pea le atua. O lo tā le lei, o lo tā le anga, o lo tā wha maoni, o lo tā le wha maoni, o lo tā wha tua, ma lo tā le wha tua, o a lava o tā winga sui I aso uma. E tū mau wale wha maoni o le atua, I ate oe maa. Hallelujah. God is faithful because he is God. E wha maoni le atua le anga o ia o le atua. E wha maoni le atua le anga o lona alofa, o lana polomisi, o lana osi ngā whiangainga. E moni, mai le aise mea le itaunu. E consistency le atua I teimi uma. Wa uma le leina whaia le atua plan o mea te atasi mo I tātou. God is so consistent. But us is sometimes consistent. We inconsistent most of the times. Po le ala le tā whi mō wa, e leka I kai whi mō wa I le atua malo nā lofa ia te oe. Po a fo I o ka winga whisu ia I mai le leanga le lei, po le lei le leanga. E le sui ai le whiangainga na osia le atua ma oe. E le sui ai le polo misia le atua na wa vatu ia te oe. E le sui ai le wala awina o manao le atua e te whaia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God is faithful. He is so faithful to his word. Amen. And he is so faithful to his son, Jesus. And also, God is so faithful to his people. E wha maoni le atua I ana upu.
E wha maoni le atua ilo nā tali ina fōa i mo i tātou. E wha maoni fo i le atua i tangata na ia whaia ma e wa tā ua o lana whānau mo lona nu. Amen. Hallelujah. Leisi wā e ngā tā ua. Whamai, he cannot deny himself. Whamai, e lema whaia o na whaafiti ia ia te ia. Hallelujah. He cannot deny himself. Faithfulness is who he is. E le whaafiti le atua e wha maoni. Amen. Hallelujah. O le mafua anga o pito sini le nā o na manino ai le whaasino manga o le atua ia te ua. He cannot deny himself. E le mawhai o na whaafiti le atua ia te ia. Amen. E le whaapea o se limitation lewa o mai le atua ia te ua. It is his glory. O le whamanatu mai e paulo ia ita ua o le atua mlo na whamaoni. E le whapea o le ali miki iai le ka ngā lulue. Ma le whapea o le a whaifua iai a tā mea. I o tai loa, the faithfulness of God e whaia iai lo na viinga. The faithfulness of God is not a limitation for us. It's not a limitation for your calling. It's not a limitation for your commitment to be a servant of God. It's not a limitation for the love that we share. It's not a limitation to our faith. But it is for the glory of God. A wha maoni mai le atua awane I ngata lau ngalue. A wha maoni mai le atua awane I ngata lau alo whaatu. A wha maoni mai le atua awane I ngata lau wha maangalo atu. Ia mana tua, a wha maoni mai le atua, ia matua I telelo na vi inga tate ave. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Remember, God cannot break his promise. E lema whai o na tatala ma le wha maoni le atua ia na polo misi e whai mo e. Tele o me polo misi le atua ia te tātou. E le aise mea e le taunu. E sui le taimi, e tuai le taimi nisi o taimi. A e lema whai o na le tupu. E tupu lava polo misi le atua ia te tātou. Praise God. E lema whai foi o na tā ofilo na lofa. He cannot break a promise and he cannot stop loving us. Le wha maoni nao le atua. Amen. Hallelujah. God cannot stop loving you. And God cannot stop and God cannot break the promise between you and him. Why? Because his faithfulness is woven into his very being. E lema whai o na muta le alofa tu no le atua. Malona maana o singa whea ngainga maana taulanga o si mai tātou. O na wala langa wha atasi le wha maoni o le atua. Malona na atua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Our God that we serve is the same today, yesterday, and tomorrow. O le moni le nā o le atua lo tā au au na iai. O le wha maoni le nā lo tā atua. E le suia o ia o le atua nei o tā e au. He o atu lava le wha wawau. E tu mau lava e le suia. O le winga fo le nā o le na wha maoni ia te oe. E le suia le wha maoni o le atua ia te oe. O a me te tupu nei, e le suia e le lofa o le atua tae au. O a fo I me te tupu ananafi e le suia ai le wha maoni o le atua le lumanai. E tu maupea leanga o lona nā tua lea. That's his being. That's him. That's God. Amen. Ia lea li. His faithfulness never changes. No matter what. His faithfulness
never change. Te leo whamanuianga le atua fōa i mo i tātou. Te leo le atua e whaasoa soa mai mo i tātou. Le ngata i tātou o tātou whanau. O le fisili. Maa whau lava i tātou. O tato se lau pasene mai lava le amatanga e o atu i le whaai unga. O tato se lau pasene mai lava i le aso ngafua e tau le aso sa. I le whamasino e le stangata. Ai fika i manuia o le atua o lo au mai. E se lau pasene le manuia. E se lau pasene le alofa o le atua. E le suia. Amen. Hallelujah. So ainga le ni afiafi. A whai eino tātou vai. Our weaknesses does not cancel the faithfulness of God within us. E le mawhaina suia le whamaono le atua no tātou vai. Vai fo i e o le alo ai luma alu i tua. O le alo lai whaotanga to e fo i. O le alofa i le atua ko e whaamuta lo alofa. Ale ngata le nā, o lo le le ngata i le atua o ista ngata, ke e oko e mou ese. E le suia ai pe cancel ai le whamaonu le atua ia te oe. O vai nga uma lavalo ia te oe mau. E le mawhai ei o na suia pe ave ese ai whamaonu le atua. Pe kako ke vai e tu mau walo na malosi ia te oe. Mau. Amen. Hallelujah. Au kako pa pe kako ke fall short sometimes. Ele ke mi kako ke feel that we far away from God. My family, God still faithful to you. Pule lava lo tau mamau ma le atua i nisi o taimi. Pe tate pa fo i matao atua iau ta le to e fo i mai. Ele mawhai lava o na suia i luna wha maoni. He remains in you. He abides you. And he is still faithful to you. Amen. Leisi lava mea ta tau ono tātou no fōuta i ai mo tātou manatua lelei. That the faithfulness of God is not something that we earned. It is something that is given. Tātou te leo, e leo se mea tātou tau e tau sa ili. O le whamao le atua, ua umau na au mai. E leo se mea tātou te sa ili ina. It's already given to us. Hallelujah. So, you do not have to be perfect to be loved. You just have to be His. And you just have to be faithful. Amen. Le kau kuli se ile lei ato lo tatangata o ngā alofangia le ta ua le atua. Langa a whaama o le talanoa ino le whaama o le atua. So se kaimi lava e iai lava lo na whaama o ni a te oi. So se kaimi lava iai lo na alofa. Se kaimi lava e letu ua i tā ua. Na te langona ina o ti ngā maulo i mata. Na te langona ina o manaonga. You only have to be His. You don't need to be perfect. Amen. Hallelujah. So ainga. That is why we can always return. O loo iai pia lea manoa, tātou te toe fo iai lea tua. O loo iai pia lea manoa i tātou tangata vai ma tangata ngasala. O loo iai pia lo tātou manoa le sa tauru, e toe fo iai lea tua. Because He is waiting. Amen, hallelujah. We return, find Him waiting. Because ole faithful, ole whaamaoni na ole atua, whaatali mai lava. He stays, He abides us, in us, within us. Hallelujah. Au tātou loa o tātou mamau maia.
e ki koe fo ia kua, lai la vai whaatalitali mai. Ka koe fo i because he is faithful. Ka koe fo i le atua because he is loving. Amen. Ona o le wha maa oni o lo tātou atua. E ta tau ai, ona o tātou nau foi, i o tātou wha maa oni mo ia. Amen. Hallelujah. O lona nā tura e le suia. Ea, e le suia lona nā tura. O lona nā tura, o lo tātou taula lea. O lona nā tura, o lo tātou motivation fo i lea. O lona nā tura, o le wha maa losina fo i lea o tātou. Tātou te no nofo ma ola wha atasi maia i lana Faaolataga. Lo ainga le ni afi. O le nale tā wha soa. Amen. Wha maa oni o le atua. Whai mai ia le tusia Paulo len avia Timoteo. A whai le wha maoni tātou. I wha maoni pia lava ia. A wā, e le mawhaia eia, ona wha fiti i a te ia. Wha manuia le ali ile ni afi. I lau wha sausaunga e mai se lau wha fufonga. Wha pia nā ono tātou. Ma fau loto pia ilo tātou ali. E ala le sosoani mai o lo nā nganga. Ni wha mamlama atili ati oe maau. Ni wha maoni o le atua. Te le mena whai le atua mo wa molo a inga. Te lo foi. I anu ai. Mea le lei. Na whai le atua i ati oe molo a inga. Ona olo na wha maoni le nā le suia. Wha manuia te le atua mo i tātou le ne afi. Wawhi fofuanga malawa singa whianga iai. Ia wha manuia le atua. Ala wha umaine i tātou se tatalo le ne afi. Ona tātou wha mahawai ai lea. Praise the Lord. Hallelujah. Glory Jesus. Praise God. Hallelujah. Ia. Mi o ta mali ni fiafi fa ina mali fiafia mali manuia au nanga nei fa tailo upula ma tua tu mau pe ya te elo inga ia ta mai e fa manuia fo iso ainga ma futale ni fiafi wa fo ini au nanga to toe maniso fo fuanga to toe ia fa pena na au wai pe lo fa ma oni ta ma au nei tu la ta ma o te fo iati ole vi inga mo loto mo lalo mo loto fa fetai ono lo upu matango fie wawa o ina i mātou. Whamanuia whainga malo longa o tutoe, ia tu maupea o e tama, nei o atu le whaavavau lava. Amene, ma amene. Praise the Lord, hallelujah. Ia, la ta atu le peselea, ia mauta whaamava ele ni fiafi. God bless family. Mi ia lea li, o whautai mafuta mai. Nai suna whawhianga inga tito. Praise God, hallelujah. Thank you, team. Mamonia foile atua ile fale tua e mai seno foialo. Amen. Hallelujah.
Io matto tu